Halleluiah. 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 Lamet het lohpi a ei teng kimusak i Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Tenin siapa hong gensa mah bangin kong pai ding uh pen a theikhol kuamah kiom lo a, Topa in hong sawlna na ah a kipai hi cih tak ciangin ah mi tampi takte adingin ah haivai kha ding hi. Tuhun pen gel hun hi lo maw? Na khempeuh a gel masa lo, goal setting pha lo, makaihna mah tawh ngimna gelna om lo in ah kuaman na sem lopi ci-in ah leitung in tu laitakin ah hih dan a i kalsuannate hong mu leh hai hong sa mahmah ding hi. Ahi zong Pasian nasep zia pen mihingte i theihbat zawh ding hi lo a, Pasian in na a sep tak ciangin ah mihingte adingin theihna tawh semte adingin haivai mahmah hi. Ahi zong Paul in bang ci, Korintu masa sungah bang na ci hiam cih leh, mihingte i pil penna nangawn pen Pasian hai penna ban lo hi ci mawk ei maw? Tua man Paul in eite in Khazih pilna, we have the mind of Christ ci ei maw? Eite in ah Khazih lungtang, Khazih i pilna i ngah hi a na cih ngeu tak ciangin ah, tua Paul in ah Khazih a neih ma-a, Jesu tawh a kimaitang tuah ma-a, pil cih taka a pil, theih cih taka a thei, Judahte i ngeina teng a sang penpen Gamaliel a kici pa i khut nuai-ah sin maimai zong hi lo, hong dikdek in ah hih thukham tawh kisai lampang ah lah a sang penpen ah hong pa hi. Pharisee nam nakpi taka Judahte in ah a zahtak mahmah Pharisee nam lak pan zong amah, Pharisee-te laka Pharisee pa, Judah mite laka zong Benjamin i nam hi lai ing. Benjamin pen bangci, Joseph sangah zong a nu'n a it zawk, a sihna tawh a lei ngiat a, a suah laitaka si hi mawk ahih manin ah Benjamin pen a nu le a pa in ah a it mahmah hi in ah Benjamin nam hi lai in. Tua Paul uh a pil mahmah pan bangci, Jesu tawh Damaska khua kongpi ah a kituah liantak ciangin a leitung pilna khempeuh, a sinsa thutheihna khempeuh le a neih ngaihsutnate le leitung i theihna khempeuh ek bangin ka sim ci zen hi ve. Philippi sungah. Bang hang? Tua sanga a zah tampi a kiteh thei lo Jesu a neih tak ciang, tua Kha Siangtho makaihna zui ngiatin a hai bangin amah pen Arabia tuikulh kiangah kum 3 bang amah kia tolte na hi ve. Tua Khazih thei semsem nuam e aman. Tua Jesu i lungtang deih, tua khit tak Kha Siangtho i kithuahpihna a deih luat manin a nuntakna a tamzaw tham a, a sinpilna teng nusiat zawh nadingin kum 3 val bang amah kia in ah Khazih bek tawh hun na na la a, tua Pasian a tel tak ciang mihing i ngaihsutna, Galatia lian 2 a neu 2na sungah en le hang. Galatia a lian 1 panin a neu, a lian 1 panin 6na sung teng khempeuh pen Paul uh i nuntakna taktak a ki-atna hi in ah, tua sungah aman bang na ci hiam cih leh, Galatia a lian 2 a neu 15 sungah, kei ka nuntakna in Khazih a hi. Kei ka nuntakna in Khazih a hi. Tua ahih manin kei a nungta hi nawn lo in ah, kei si khin ta in ah ka sungah Khazih nungta hi. Tua ahih manin ah kei a nungta hi nawn lo in ka sungah Khazih nungta ahih manin ah ci maw. Tu-in ah kei leitung thu tawh kisai khempeuh ka si a ci maw. Ahi hangin ka sungah a nungta pen Khazih bek hi. Ci lian ahih manin ah, ei Kawlgam a thugen siampa khat in bang ci, Jesu Khazih sungah nuntak dan i cih pen Paul uh in ah ငါအသက်ရှင်တဲ့အရာက ခရစ်တော်ပင်ဖြစ်သည် ci maw. Kei ka nuntakna pen kei bel hi mah maw, ahi hangin ah kei hi keng ci ahih manin ah ငါမသာ ci maw. Kei a si ta, tua hi ciang ငါမသာ. Kua nungta? Khazih. Tua hi tak cianga tua Khazih a nungta ahih maninah kei pen nga mata nga bala hi lai ve maw. Tua hi cianga mata phia me, bala phia me. Mata i cih bang, kei i cih pen a si hi ta, bala i cih bang a hawm. Aina a hawm. I hawm mateng tua Khazih i hong sawlnate kiza baih lo hi ei guai. Tua mana Khazih i sawlna tawh a paipaite pen hai cia i kokote khawng maw, ni khat ni tak ciang a pil mahmah khawng na hi kha thei zaw ding hi ei. Tua manin thei lo pi a pai cih khawng pen i theih a tam luat ciang maw, Pasian kimu lo hi ei. Pasian aw kiza lo. I theih a tam luat tak ciang, i neih khawng a tam luat ciang kihuaiham le dina e. I deih khawng a tam mahmah tak ciang, bangmah mah i deih nawn loh tak ciang Jesu kideih zo pan hi. Tua manin hih teng kong pai ding uh, siapa na gen mah banginah kong pai kawmkawm unah thu ngenngen inah lampi ah hiah Khaikhai tawh ahi zonginah, siapa tawh ahi zongin thu ngen toto, thu ngen toto inah. Ko bel lam a sau mahmah hang, mawtaw ka mawtaw hawlpa uh Khaikhai a gim mahmah ding hi napi in, Kha Siangtho in tha piapia, tha piapia inah, Topa muang mite pen tai napi gim lo ding uh ci hi mawk ahih tak cianga thu kipiapia ahih tak ciang a gimte a man pen bang, kamtuam pau ziahziah, kamtuam pau ziahziah. A ihmut a suahte deihtaka kamtuam pau a tuki tum. Tua teng tawh Topan tha pia toto, tha pia toto inah mawtaw sung pen Topa biakbuk sung sang nuam zawzen ahi ve. Halleluiah. Nak nop lo mahmah. Ka vek ua biakpiakna bawl zel inah thu ngen toto inah Topa kiangah, Topa tua hi leh hih dana hong sawl na hih tak cianginah bang gen ding, nong sawl napi bang a hiam, na gen nop bang a hiam ci-inah Topa ka dotdot tak cianginah lampi ah Topa inah bang gen hiam cih leh, hih tenga no Nashville a om Grace pawlpite adinginah Topan bang hong gen, bang hong lak hiam cih leh, pawlpite ka cih tak ciang tuni-a a za a ngaite ci hi lel ing ei maw. A pawlpi ci-a Sia Pau Lian pawlpi, Sia Mah Deih Cing pawlpi, Sia Biak pawlpi a ci hi lo, Khazih pawlpi hi ei ka gen. Amen. A min a vawh hi keng ei. Tuni-a hih thuzate adingin Topan bang hong hopih hiam cih leh, kuan Jesu pai nuam hong ci ziau e. Kuan Jesu pai nuam. Pai na thei uh hia? Khangnoten maw, pai i cih tak cianga nau pai kici, nau gai kici maw. Kuan Jesu pai nuam cih dongin ci mawk e maw. Jesu kuan pai nuam hiam? Tuhun tak cianginah Jesu kithei lo mahmah napi in a nei nuam kitawm mahmah hi. A theih bel kithei lua e. Zakzaksa Sunday school peka kipat a i theih maw. A hiang theih le neih kibang lo hi. A theite tawh nakpi taka vai kihawmkhawm thei khol loin a neite bekinah a neih bang uh suahkhia thei bek paih tak cianga, tua Jesu i pai mateng i theihna in tampi hong tun khol lo a, i neih mateng tua Jesu pen i sung taktakah hong nungta thei lo hi. Tua ahih maninah tuni takinah Topa inah eite Jesu a thei bek dingin hong deih lo a, a nei ngiat dinginah hong deih hi. Tua Jesu i neih nadingin bangci, naupai kul e. Aina, naupai kul, i sungah a om kul. Tua ahih maninah tuhun zong Topa suahkha cinah en bel lawp mahmah le nuamtuam mahmah inah a Jesu i dawn sanga a December kha bang lim dawn zaw kha zazen thei ve maw. Pawlkhatten a kha limlima nuamtuam pong inah a suakpa mangngilh inah, a birthday neipa mangngilh inah, a birthday pawi sim teng nak buai lo mahmah, nuamsa lo mahmah cih khawng om thei mawk e maw. Tua ahih maninah kuaten, kua tengin Jesu pai nuam cih pen tuninah dongin hong ci mawk hi maw. Tua ahih maninah tua Jesu pai nading cih pen khatna ah dena, chairman ten zong a simsa mah banginah Mate sungah zong na om. Ken hiah mangngilh kha leng cih Laikung laidal la nei dihdih lo kaih tak ciang ka phone ah note a ka at pen Topa hopihna ci ngiat in ah a ni maw. At in ah hong hopih bang lian a ka khum pen hong simkhia leng. Tuhun pen mi kim in Pasian aw zak hun hi ci. Amen. Pasian aw zak ding a thupi dan. Mi kim in Pasian aw zak loin aw tampi tak kiza ta ahih manin ah i aw zakte Pasian a ahih kei leh kimawk taitai ta maw. Ei aw bekbek kiza thei. Tua ahih manin ah kei hong kitua cih kei, kei mahmah. Ahih kei leh kei hong kitua cih kei, kei hong tua cih kha inteh, hong tua cih dem kha inteh, tua ahih leh tua cih ni, ei hong kitua cih loh nading tua cih pan ni cih khawng vive tawh maw. Ei bekbek, eima i sungtawng, eima i huaihamna, mihing deihna bekbek, mihing kiliatsak nopna bekbek, kei cih bekbek a ki-usa hun hi ta hi Topan ci. Tuhun pen mi kim in Pasian aw zak hun hi ci. Pasian aw i za hiam tuni-in ah? Topa hopihna i za hiam? Nang aw bekbek na za hiam? Leitung bekbek na za hiam? Tu laitak bang ei Kawlgam thu bekbek tawh mite, Kawlgam thu thupi kei a ci hi keng ei. Ahi hang i thunget ding sanga taden i et hun sawt vei lua ta, hun saupi tak kipia. Thungen takpi nangawn zong bangci hehsa thu kingenngen hi lai maw. Lungkim lopi a, a kikhel zo tuan lah hi tuan lo mata. Tua ahih manin thungen hi buang a, Jesu min la paulam buang napi-in i lungtang kigawisa kei in heh sem, heh phengphang pi-in thu i nget hang Topa mai i mu ding hiam? Topa aw i za ding hiam? Mi tampi takte in ah tu laitakin ah i zak pen eima aw le leitung awte tampi in kiza a, ahi hang Topan tuhun pen ci, Pasian aw zak hun hi ta hi ci. Pasian aw zate le a za lote nuntakna kilamdang mahmah hi Topan ci maw. Pasian i aw tawh a kalsuan mite, Pasian i aw za mite i nuntakna pen bangzah donga thupi hiam cih leh Faro le Mosi hong musak ahi ve. Hih pen hun saupi lai-a zong kei khatvei hong hopihsa hi maw. Topa in ah leitungah mi nam nih bek om hong ci. Ken Topa nam nih bek om lopi, nam tampi tak om hi lo maw ka cih leh aman nam nih bek ken mu ing hong ci. Nam khatna pen bang Mosi bang hi ci. Nam nihna pen Faro bang hi ci. Nam khatna Mosi bang i cih tak ciang Mosi pen a gamtatna khempeuh Pasian tawh a kithuah khit a kipat, sawlbawk kuang pana Topa tawh kihona a zak khit a kipat in ah Mosi in ah Pasian aw za lo in ah kal khat zong suan lo a, Pasian hopihna a zak sial in ah Faro i mai-ah va pai leuleu hi ci. Ahi hang Faro pen hopihna za vet lo ahih tak ciang a mai-ah a tuah bang tawh, kuate cih leh tuah peuh bing phut hi lian e maw. A muh peuh tawh khensat hi lian ta ahih tak ciang a bang ci. Mosi in Pasian aw za a ka mite kei bia dingin ah pusuaksak in hong phal ta peuh in ci a, a va nget sial a, Faro in bang ci, kul kei hi den kei maw. Pasian cih pen aman kul kei ci ngam mawk ahih tak ciang a khatvei a nial sial a bang ci, gimna lianpi tung den kei maw. Siatna hi den kei. Tuni in ah Pasian aw za a a kalsuante i nuntakna pen bang ci, kihotkhiatna vive ahi ve. Ahi hang Pasian aw za lo in ah kawng ma kawng, Adam i kiatna pen kawng ma kawng ahi ve. Sia le pha khentel theihna, Pasian in ngaihsut theih nading khuak hong pia hi lo maw ci vial hi ve maw. Khuak a bawl Pasian hi mah. Ahi hang a khuak tawh aw i ngaihsut ding sa ama aw i ngaih ding aman deih zaw hi ve. Ei hong piak khuak khuttum cia leltak tawh Pasian i hong gelsakna pen thei baih lo ding hi hang. Ngaihsun thei baih lo ding hi hang. Tua ahih manin khangnote taleng, upate, uliante, khanglaite, naupangte hong challenge nuam hi. Topan tuhun pen ka aw zak hun hi ci hi. Hun nunung hi. Hun nunung hi ta ahih manin ah, a diakdiakin Zomite ka aw za un a ci hi mawk hi. Tua ahih manin Pasian aw zak hun hi. Pasian aw za lo a, Faro banga Pasian sawl tawh hong pai Mosi i thu khaktan den ding maw? Ahih kei leh Pasian in mipa khat bangzah donga sathau nilh a, bangzah donga hopih hiam cih tel lopi a, mawk koko cih khawng zong a lauhuai dan. Tuhun bel online hun hi in, media hun hi in ah maw taw, net hero kici lel in, kuaman a maitanga kap lo ahih tak cianga kuama muh lohna bel hangsan thei mahmah hi ve maw. A maitang khawnga kimu leng la kici ngam zong kuama om lo ding napi hang, net hero vive hi ve maw. I pusuahsak nop la tam, i gen nop la tam, i comment nop la tam. Ahi hang tua khempeuhte pen ken kihta mahmah hi. Pasian kihta mahmah hi. Bang hang, na gamtatna khempeuh ah thu hong kikhen ding lamtak phawk in ci mawk ahih tak cianga maw. I tatna bangbanga hong kietcik hun, thu hong kikhen hun hi mawk ahih manin Topan cih maw ci lo cih pen i zak ding nak thupi lua mahmah hi. Tua manin tuhun pen Topa aw zak hun hi mawk a, Pasian i sawlna tawh Faro mai-ah va ding in ci-a Mosi a pai ngeungeu pen Faro in kul na sa kiuhkeuh lo in ah, a na khaktan dektak ciangin ama i khensatna hangin ah a mipihte bup bangzah donga genthei ahi a. Faro i lungtang phat mahmahna, a lungtang khauh mahmahna hangin ah Pasian ngiat in zong Mosi kiang bang ci, Faro lungtang khauh ding hi ci mawk ahi maw. Hong phalpak lo ding hi. Keiman khauhsak ding hi ci lai ve, a hang bang. Keiman khauhsak ding hi. A khauh semsem tak cianga bang ci ding? Pasian liatna kimu semsem ding. Tunin i nuntakna sungah haksa mahmah i sak tak ciangin ah Topa nang lo ngal i cih theih mateng, Topa lo ngal ci-a Pasian i liatsak mateng, i haksatnate pen ei phisian zawh thamthamte a Pasian vangliatna kimu lo hi. En i phisian zawh nawn loh tak ciang Pasian vangliatna kimu pan e maw. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa in ah mi khempeuh in ah Pasian aw zak ding hun hi ta a, Pasian aw a zate le a za lote i nuntakna kilamdang mahmah hi cih mah bangin, tu-in ah bang hong lak lai hiam cih leh Pasian aw zak nading, Pasian tawh kizop kul e. Pasian tawh kizop kul ahih manin ah tua Pasian tawh i kizop theih nadingin ah dena thulu ah i gen mah bangin ah Jesu a paite i hih theih nading. Jesu i pai tak cianga Jesu tawh kizom, Jesu tawh i kizop tak cianga tua Jesu tawh a kizomte pen Topan tuni in hong hopihna bang ci hiam cih leh Jesu tawh a kizomte pen ci, a tawntung a tawntunga maw, man nei hi ci zen ahi ve. Ngaihsun leucin, a suahna bawngkuang bekbek zong tuni dong ciang mah gengen lai hi ve hang. Kum khat pel lo a tawm pen khat vei kigen zen ahi ve hih bawngkuang thu maw. A nungta hi lo hi ve. A yang Jesu a kisial khak man ahi ve. Halleluiah. Tuni in i nuntakna sungah Jesu tawh kizom leucin maw, naute tate, ute naute, Jesu tawh kizom kha lecin tangthu a khelte hi ding hi hang ei. I nuntakna hong kilamdangsak ding. Jesu lup ngeina bawng an nekna kuang sung bangzah dongin man nei hi a. Leitungah bawngkuang tam mahmah napi, Bethlehem khua ah bawngbuk sungah bawng an nekna kuang sungah Jesu a kisial ngei khak bekbek nangawn tuni dong ciang kum tuma kum 2000 lai-a Jesu a lup ngeina hi zen ahi ve. Tun a lum nawn hi lo maw? A kisial khak ngeina nangawn in tuni dong ciang man nei ahih leh history maker ahi ve. Tua manin tunin i nuntakna sungah Jesu kuan pai nuam ci mawk ahih leh, tunin eite 2021 a dingin Jesu a paite, Jesu a suaksakte, Jesu tawh a kizomte i hih nak leh i khang tawntunga man nei ding, i khang tawntunga manpha ding. Topa in ah eite pen amah tawh kizom a man a nei ding a hong bawl ngiat hi. Tua ahih manin ah ama bawlsa mite pen man nei lua mahmah ahih tak ciangin a maimang ding le a manthat ding a dah luat manin ah a tapa Teninah sanggamnu lasakna sungah zong Jesu hong it luat maninah mataw leitung bup tan dinga hong paina thu pen tuni dong ciang mah i gengen, tuni dong ciang mah lungdam bawl i cia i dawndawn pen tua Jesu inah nang le kei man nei hong sa lua a, tua Jesu in a nuntakna pia ngiat a Pasian Tapa ahihna tawh eite hong tatkhiatna pen a lup ngeina bawng an nekna kuang sung nangawn tuni dong cianginah man nei ahih leh tua bawngkuang a nungta het lo bawngkuang nangawn in hizah donginah tangthu khel zo ahih leh tuninah eite Jesu a paite hi lehang i khan tawntunga dinginah Topa i manpha a sak mahmah, a zat nop mahmah minamte kihi ding, a iplah mahmah mite kihi ding, nuntakna maw Topa na aw hihte pen ka iplah mahmahte hi hong ci ding hi mawk ahih maninah Jesu a pai nuntakna hih ding pen Topan tuninah eite hong kal hi cih pen gen nuam hang. Tua banah Mary i nuntakna, Mary nuntakna hong musak e. Tua hun laitakin Mary i cih pen nungak siangtho hi ci mawk e maw. Nungak siangtho hi inah, nungak siangtho ahi hang kuama ngaih lo hi lo e ve. A ngai om lua, zuthawl kipia khinta, Joseph tawh maw a kiteng lo dinga zuthawl kipia khinsa hi inah Mary pen nungak siangtho hi cin kiciamteh mawk ahih maninah tuninah nungak tangvalte Paul inah Timote kiangah na khangnona kuama dang kisimmawhsak het ken aw a cih mah banginah i khangnona bangin hong simmawh hiam? I khangnona zu peuh za peuh in hong simmawh kha hiam? I khangnona nu le pa nopsakna khawng tawh i bawl kha hiam? Tunin Topan ama suah nading taktak, ama i zat ding taktak, hun nununga gupkhiatna thu a tangko taktak ding le ama vangliatna a pua taktak ding pen a siangtho lungtang, a siangtho nuntakna, a ki-ap vilvel, Topa a zahtak, ama a dinga a tuam din vilvel nuntakna pen a zon laitak hi. Lungsim siangtho, nuntakna siangtho, pumpi siangtho, ngaihsutna siangtho, Topa in a zon laitak hi. Hun nununga ama i lungdamna thu, nausong nawka la wingen yeih teng puai-a eite i pa nop a le Topa a dingin a ki-ap a siangthote i hih ding pen nak thupi mahmah ding hi. Mary i cih pen kuama theih hi vet lo. Zong popular lo. Tua hun laitakin Mary sanga popular mi, zaw mi tampi tak om ding ahi ve. Ahi zong Kha Siangtho in Mary na na hopih a, tua Kha Siangtho in na na hopih tak ciangin vantungmi hawhna ngah mawk ahi ve. Vantungmi hawhna a na ngah mawk tak ciangin tua Mary i nuntakna sungah vantungmi in Kha Siangtho i thusim pen a na gen tak ciangin Mary le vantungmi bek hi a kiho. Kuaman muhpih lo e. Kuaman muhpih lo. Tua khit tak ciangin Mary a dingin zong aman a lamet zong hi lo maw. Kuaman muhpih lo hi. Tuni-in Topan bang lak hiam cih leh, Pasian in mi khat a hopih ding ciang, mi khat a zon ding ciang, ahih kei leh na lianpi khat a sep ding tak ciangin a hopih nop pawlkhat om hi ci maw. Ama aw a za ding mi kankan hi ci maw. Ama aw limtaka a gayuhsai ding, a ngai ding mi kankan hi ci maw. Zongzong hi ci. Ahi hang tuni-in eite i aw, i awzakte kua a hiam maw taw? Topa in hong hopih theih dingin eite in i lungsim i ki-ap hiam maw? Topa a dinga i hunte bangzah pia a, Topa hong hopih in, hong hopih in ci-in bangzah vei i ki-ap hiam? Na thungetna na en kik lecin, Topa hong pia in, hong pia in, hong pia in cih bekbek tawh a dim hiam? Topa, ken nang hong thei semsem nuam ing. Topa, ken nang na aw za nuam ing. Topa, nangmah ompihna nuamsa ing i ci hiam? Tua ahih manin Joyce Meyer in bang ci, thu um mite pen bel tadawngsa hi ci maw. Beggar hi. A believer is a beggar ci lel e maw. Bang hang? Um ahih tak cianga ngen thapai e maw. Ahi hangin bang ci, nungzui taktakte bel ahih leh ci, Pasian kiangah bang sem ding ka Topa a cite hi ci e maw. Tuni i thungetna bang hiam? Topa hong pia in, hong pia in, ko innkuan mahmah tua deih ing, tua deih ing cih tawh a nitum den keite pen tu laitak a dingin qualify khol lo ding hi hang. Topan kua paikhia a, Kuan ka tapa maw, Mary bangin pai nuam hiam? Kuan Jesu a sung panin a suaksak nuam hiam? Kuate Jesu bangin mite in ah a muh theih nadingin ah ki-ap nuam hiam ci-in Topa in ah a kalh laitak hi. Tua ahih manin ah hiah Lai Siangtho sim ni in ah Luka lian 1 a neu 26 panin ah sim ni. Elizabeth a gai zawh kha 6 a cin ciangin Pasian in Galilee gam Nazareth khua-ah vantungmi Gabriel a paisak hi. Hih bekbek zong ken tha ngah lo khin e. Hih bekbek zong ken tha ngah lo khin, bang hang? Elizabeth a gai zawh kha 6 a cin ciangin Pasian in Galilee gam Nazareth khua-ah vantungmi Gabriel maw, paisak hi ci mawk ahih manin ah Elizabeth a gai zawh kha 6. Bang hang tua ci sese hiam? Elizabeth le Zakhazih pen amau nupa hin kum tampi sung teek ta, ta neih theih hun om nai lo, om nawn lo, ta neih theih hun kheng ta. Zekhariah pen siampi maw, Zekhariah pen siampi hi in ah Elizabeth pen a zi hi. Ahi hangin amau pen bangci ta nei thei lo. A siampi duty mah, a siampi nasep ding mah pongman taka sem ngiatngiat, sem ngiatngiat in ah amau ta nei ta le nei ta kei leh, Pasian in thupha pia ta le pia ta kei leh, a sep ding uh Pasian a dinga kuhkal taka a nasem ngiatngiatte pen Pasian in thupha a piak hun na om mawk ahi ve maw? Thupha a piak hun na na om mawk ahih tak cianga, ei khat veivei tak ciang, ei kua mangphawk kha ngap loh. Bangzah tan i pawlpi a ding i buai hang kuan zong thei ngap ahi a cih khawng tawh. Ai na, lungkia pahpah i ve maw? Ahi hang Topan thei, Topan ciamteh, Topan ciamteh. Na kipiakna pen mi mai-ah ta kici pia na hi le bel tuate kiciamteh kei ei. Ti sia ei tua bel maw? Ahi hang Topa a dinga na lungtang pia na sep peuhmah, zingsang tho ahi zongin, nitak ahi zong, Lai Siangtho na sim sunsunte ahi zongin, na ki-apna peuhmah, na thungetna, a kimu lo a na sepna khempeuh Topa na a kimu, a kilanga a pulak hun hong om ding e maw? Tua manin tua na, siampi Zekhariah in ah a sep a duty teng itsik het lo le lungkia het lo in ah limtaka a sep ngiatngiat manin ah a zi a gai ding lam vantungmi in ah khatvei Gabriel na pai khin ahi ve. Halleluiah. Tua Galilee gam mah ah maw, biakpiakna inn sungah vantungmi Gabriel na pai khin in ah siampi Zekhariah hopih e. Hopih in ah na zi gai ding hi a cih takte um zo lo e. A um zawh loh tak ciang vantungmi in bang ci e, tua kipat um lo mawk na hih manin ah nak pau lecin hoih ken cin, tua kipat na tapa a suah mateng pau lo ding ci. Bang hang? I kampaute Topan thupi sim mahmah hi maw? Up lohna kam na pau khak loh nadinga Topan na kam a hukbit hun zong a om mel kithei lo maw? Tua ahih manin ah up lohna tawh, up lahna tawh i paupau khawng pen a ki-at-at khawng hi thei ei ve maw? Tua ahih manin ah Pasian i geelna a tangtun loh nadingin paupau mawk lecin hoih lo ding ahih manin ci-in ah tua a zi a suah mateng, a tapa a suah mateng aman pau khuan ngah lo. Tua ni a kipat siampi na sem a, biakinn sung pan hong pusuah kipat pen Zekhariah pau nawn beubeu lo e. Pau thei nawn kiuhkeuh lo. A hang bang? Pau le uplahna pai kha ding ahih manin ah pausak lo in ah, tua kha 6 a phak khit tak ciangin ah tua vantungmi mah Pasian in khatvei sawl kik in ah Galilee ah Gabriel maw, vantungmi hong pai kik hi ci. A hang bang? A hang bang? Elizabeth le Zekhariah in ah biakpiakna na bawlbawl, na bawlbawl in ah Topa pai nading lam na sial e. Isaiah 40na sungah Topa pai nading lam na sial un ci maw? A kivuk bangci dia, a sang lua teng khempeuh to tam unla, a kom teng khempeuh na na vuk nuam unla, lampi na tangsak un ci. A kiphasak lua lungtang teng khempeuh khempeuh bangci kiniamkhiatsak ding. A neu, a kiniau muh lua mahmah a, a lungkia den teng khempeuh pen lamto ding. Topa pai nading lampi i sial kul e. Tua man pawlpi i tavuan i cih pen tua hi maw. Pawlpi khat mun khatah Topa in a dinsak tak ciangin ah lamsial ding a hong koih hi. Topa pai nading lamsial, Jesu suah nading lamsial, Jesu a suah theih nading a maw, i nuntakna in ah preparation a bawl kul e, kipuahphatna a bawl kul e maw. Tua ahih manin ah a kipuah phapha tua Galilee gamah Elizabeth le Zechariah i lam a na sialna tungtawnin vantungmi Gabriel in khatvei sikkhuan ngah kik hi. Ute naute, tunin bang hang Topa in ah hih mun santak hong siksak hi ding a, note bangtan vei na kipuah thei lo. Hih gam sungah kua tengin thu ngen a na vakvak thei lo maw taw. Tua ahih manin ah note khawng in ah limtakin ah Pasian na na lunggulh mahmah manun Topa in ah hong siksak zong hi kha ding hi. Tua mah bang note mahmah a paikhia ding a hong zat hun zong hong om ta ding. Jesu a pai ding a Topa in ah hong sap hun hi kha ding hi. Tua ahih man tuni in ah na kipuahnate uh le Topa na kiginnate uh, Pasian pai nading lampi na gel na sialnate uh pen Topa in ah a tihmatpih uh hi. Topa in thupi sa hi. Tua ahih manin tua Gabriel pen Galilee gamah a paisak tak ciangin ah, tua a va pai tak ciangin ah kua mu hiam cih leh, Kumpi David suan Joseph in zuthawl a piaksa Mary tungah thu a gen dingin a sawl ahi hi, ci mawk hi maw. Topa in ah thugen ding a sawl in ah tua vantungmi pen na mawk vak lo e. Na na mawk vak lo, ngimna khat nei a a na vak na hi gige in ah tua vantungmi in ah Mary kiangah na lungdam mahmah ding ahi hi. Topa in nang hong ompih a thupha lianpi hong pia zo hi, a ci hi. Na lungdam mahmah nading ahi hi, ci mawk hi maw. Topa in hong teel tak ciangin ah lungdam mahmah ding hi. Ahi hang tua laitakin Mary a lungdam lo hi. Nak lau pha mahmah hi ve maw. Nak lau pha mahmah, tua hun laitakin bangci, pasal nei nai lopi in gai mawk leh suang tawh den lup ding hi lian hi ve maw. Nuntakna tawh lei kul hi. Jesu tawh i kizop nop takpi leh i nuntakna tawh i lei kul hi. Si pah ding cihna hi lo, i deih khempeuh nusia a Topa nangma i deihna sem ning i cih kei leh, ci le sa i deihna nial a Topa a i man ding pen teel ding tam peuhmah hi maw. Teel ding tam peuhmah in ah Topa in ah na lungdam mahmah nading ahi hi. Topa in nang hong ompih hi, ci mawk hi ve. Pasian in ompih kei leh zong tua Mary pen Pasian in numei tampi tak mu napi maw taw, ama ompihna a om manin ah tua Pasian cihnopna in bang hiam cih leh, miatmaudaw sungah a na om om, Pasian maipha a na zongzong, Pasian i presence ah a na tutu khat a na hih mana Gabriel pen in ah direct a Mary a va hopih ahi ve maw. Tua manin tuni in ah Pasian a dingin a kipiaknate a mawkna suak het lo, hopihna ngah ding hi teh. Topa in ama i tanu tapate, a mangthang khate a zong dingin ah hong sawl nuam lua a, Jesu a pai dingin tu Nasareth Jesu a ding, 21st century a dingin ah Mary ding a Topa in eite hong deih hi. Tua ahih manin ah Mary kiangah vantungmi in ah bang na ci mawk hiam cih leh, Pasian in nang hong ompih hi. Mary in ah vantungmi kiangah tua thu a zak tak ciangin bang na cihnopna hi ding ahi hiam ci-in ah lamdang a sa mahmah hi ci. Tua ciangin vantungmi in ah, Mary aw, lamdang sa-in lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi, ci maw. Nang gai in ah tapa khat nei ding a, a min dingin Jesu na phuak ding hi. Amah milian hi ding a, a lian pen Pasian tapa kici ding hi. Topa Pasian in ama pu David bang mah bangin kumpi in bawl ding a, Jacob suan le khakte kumpi hi paisuak ding a, ama ukna bei hun cih om ngei lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin ah Mary in vantungmi kiangah, kei pasal tawh a lumkhawm ngei lopi, hih thu bangci pian theih ding ahi hiam, a ci hi. Vantungmi in nangma tungah Kha Siangtho hong tung ding a, nangma tungah Pasian vangliatna hong om ding a, tua ahih manin ah a hong suak ding a siangtho naungek pen Pasian tapa kici ding hi. Mary in ah bangci danin piang thei peuhmah ding kei, pasal nei lopi bang dia kei gai thei ding, a cih mawk tak ciangin ah, Vantungmi in bang ci, lunghimawh kei in, Pasian Kha Siangtho in ah nang ompih ding hi na ci hi. Cihnopna bang ci, eite in ah tu hun tak ciang i ngaihsut tak ciang pian ngei zui bekbek in na a piang ding a tuat kha hi ve. Kha Siangtho a nei peuhmah pian ngei kantan a nuntakna hi. Kha Siangtho tawh na kithuah nak le pian ngei kantan a kinungta hi. Pian ngei zui a nuntakna i cih pen ngeina tawh biakpiakna hi. Ngeina tawh biakpiakna, nipi ni ahih nak le biakpiakna bawl ding, biakinn pai ding, sumpi khia ding, la sa ding, khuai-a ding ding maw. Tuate hun hi nawn lo, ute naute, tuate thupi kei a ci hi keng, nak thupi lua ahih hang tua ngeina sung panin ah Topa hopihna zate hi ding hi hang. Ngeina sung panin, biakpiakna panin ah Pasian na biak tak ciang Kha Siangtho i hopihna a lamdang, nipi khat le nipi khat na nuntakna kilamdangsak ding Topa Kha Siangtho in hong lawng nuam hi. Eite kum sial a lungdam bawlbawl den kei, kikhel mahmah lo. Aina, i nuntakna la kilamdang mahmah lo. La dam zaw tuan lo, la hau zaw tuan lo maw. Kilamdang mahmah lo, kum tawntung i thunget kibang den kei mah tawh. Tua bang panin Topa in hong kilamdangsak nuam hi. Mary in bangci pian ding hiam ci maw? Bangci pian ding hiam, hih thu bangci pian ding hiam, kei pasal nei lo pi ing. Mary ngaihsutna ah numei le pasal a omkhop ciang bekin ta pei in ta nei ding cih pen tradition kici maw, ngeina hi maw. Tua pen leitung system. Aina, leitung system hi ziau ahi ve. Ahi hang tu hun pen Topan hun nunung a dingin a tate amah a um peuhmah, Kha Siangtho a nei peuhmah, Kha Siangtho aw za, Pasian hopihna a za peuhmah pian ngei kantan a a nungta dingin Topan hong deih hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in hong ompih ding a ci maw. Lau kei in ci maw. Pasian vangliatna na tungah om ding hi pah lian ahi ve. Kha Siangtho tawh na kizop le Pasian vangliatna na tungah om pah lian ding. Bang hang, na paipaina open heaven. Amen. Jakob in ah a upa gam a luah ding tak ciangin ah a pan thupha piak khit phetin ah thupha ngah pa hi ve maw. Abraham thupha ngah pa hi ve. Tua le thupha ngah pa hi napi in bangci a inn ah om thei nawn lo ve. Taikhiat kul e. Aina, taikhiat kul ta, om suak le bangci a u in that ding hi ven. Khat veivei eite in ah bangci a thupha la deih si, a leitung la ip lah si, la taikhia nuam lo si, Pasian aw cici napi leitung mah ah om tentan thei zel ahih manin ah Topa thupha pen leitung tawh kigawm thei lo hi. Tua ahih manin Jesu in a nungzuite kiangah bangci, "You are in the world but not of the world," ci maw. Leitungah om uh teh, ahi hang leitunga hi lo hi uh teh ci ve. Leitungah om napi a leitung mite deih teng i deihdeih kei mawk a, leitung mite tawh kidemdem a i om kei mawk leh ei pen bel piangthak napi, Jesu nei napi a bangci leitung pana a kinkhia zo mahmah lote hi ding hi hang. Tembaw tawh kibang hi ve. Tembaw pen bangci tui sung lo peuhmah tembaw om thei lo, pai thei lo. Ahi zong bangci tua tembaw sung peuhmah tui a lut nak le a tum hi pai ve. Tembaw pen tui tung lo peuhmah pai thei lo, ahi hang a sungah tui tum thei ngei lo ding. Tua dan mah a Pasian i teel, Pasian a nei, Jesu a pai, Jesu tawh a kizom, Pasian i teel piangthak peuhmah pen leitungah om ding, ahi hang leitung tawh kizom lo ding, leitunga hi lo ding, leitungte tungah teci a pang dingte hi hang. Leitung tembaw in bangci tua tui tungah paipai a, a pai nuam, a khualzin nuam khempeuh a puak kawikawi mah bangin ah, a lampi ding a tutsak mah bangin tunin ei Pasian mizatte, Pasian a neite, a piangthakte peuhmah pen nang hanga mi tampi takte in ah a tupna uh tung ding. Nang hanga mi tampi takte in Pasian mu ding. Nang pen bangci khuavak hi ding, ci hi ding. Tua ahih manin Pasian gam kiphuhna hi ngiat ding. Tua ahih manin nang na om mana bangci Thangtawng in la sa ve le, ဝိညာဉ်တော်ဆင်းကြွပြီး လေထုတစ်ခုလုံးပြောင်းလဲပြီး စကားတူတွေ သူ့အထိစကားပြောနေပြီ ci maw. Tua man ei om mana bangci atmosphere kikhel kul ahi ve. Ei i om manin ah i mun i gam i lei pen a pianthak kul. I mun i gam i lei a kikhel kul. Oxford ah ka omna inn uh pen ka tun cil uh a, kuamah ut peuhmah lohna mun, drug a tam mahmahna, Mi nakpi takah kilailaina, kithahthahna, mi gina lo tampi takte omna mun hi inah, tua pen ka tun phet un zong ka vengte bang un pen bangci a nin teng khempeuh ka huang uah hong pai den, hong pai den. Tua pen zingsang sial a en biakpiakna bawl, zingsang sial, nitak sial, sun sial a en pen thu ngenin amau thupha piapia e. Sawt nawi, sawt het lo ka om khit zawh uh kum nih zong pha lo ding. Tua drug tama teng khempeuh, zatui zang teng khempeuh kumpi in nawn hithet in gam pualam pek a va koih e. Ka hu kiangah lu uyung hong kilam e. Lu uyung kilam in pitek putek koihna hong kikoih mawk e. Tua pen bangci a sikhiu penpen ahi ve maw? Palikte na cindenna maw? Tua gam, tua veng pen tun nak nop lua kisa a, kua mahmah zong kitawng nawn lo. Kua mahmah migilo zong pai nawn lo. Ko bang Oxford pen bel amah cycle, bike city kici in maw, cycle. Ka tate unah cycle tampi nei e maw. Ci ni inah amau khat tek zang uh ahih tak ciangah cycle pen inn nungah tawhkalh lo a kikoih phingpheng mang vet lo. Naupangte bang inn nung tawhkalh man lo a hong lum zezen uh maw, bangmah ci vet lo. Ka cihnopna bang, nidanga guta buluh hih drug tamate i omna pen Pasian thu um khat a om takte bangci khuavak hi maw, ka hih tak ciang a dangte om thei lo e. Om thei lo. Tua ahih manin kei thupi ing ka cihna hi lo, ko thupi ing cihna hi lo. I Pasian vanglian e. I Pasian thupi e. Nang tua Pasian tawh kizom mawk na hih ciang na omna munmun pen a tan kul e. Na omna munmun pen a al kul. Na omna munmun pen a kikhel kul. Tua hih ciang change of agency hi kul e maw. Tua ahih man Pasian tawh kizom khate, Jesu a pai khate, Jesu a neite pen a ngeina a bang ngei lo ding e. I nuntakna pen a kilamdang ngiat ding. Tua ahih manin ah hih Mary i nuntakna sua tampi gen thei nawn kei ni inah, Jesu pai ding thu aman a letkhan khit tak cianga aman bangci mawk hiam cih leh la phuak mawk ahi ve maw. Tua ciangin Mary in, ka lungsim in Topa phat a, hong hon Pasian hangin ka nuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a neu mahmah a nasemnu keimah hong phawk hi. Amen. Tua kipanin ah a khang a khangin mi khempeuh in thupha ngahnu hong ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh vanglian Pasian keima adingin na lianpi hong sepsak khin a, ama min siangtho a amah a zahtak mi tungah a khang a khangin hehpihna a lak hi. Amah in a hat mahmah a khut zan a, kiliatsakna lungsim a nei mi khempeuh thehthangin kumpi vangliante a tokhom panin ah kaisuk in ah mi neute milian in a bawl hi, ci mawk ahi ve. Tua manin a tawpna i gen nopna tampi gen nawn kei ni inah, Topa hong piak bel tampi hi inah, ahi hang tampi gen nawn kei ni in, tuni inah ka gen nop lianpi in bang hiam cih leh Jesu a pai khate i nuntakna kilamdan dan maw. A khang a khang a thupha ngah, nang khang bek hi lo maw. Tuni in Mary i nuntakna en ve vua. Tua hun laitaka a na kiteelkhak citciat manin ah amah i nuntakna sungah bangci tuni dong ciang numei tampi tak a khanpih om ding ahi ve. Kua mahmah i theih nawn lohpi e. Ahi hang Mary pen tuni dong ciang a thu kigen. A hang bang, a gil a kop man ahi ve. Pasian i tapa suah nadinga a gil a na kop khak manin ah, a nuntakna a na kiphal khak manin tuni in ah a khang a khangin thupha ngah a, bek tham loin bangci milian pente nangawn in ah bangci amah dem zo nawn loin ah a hat mahmah, a khauh mahmah kumpite nangawn Topa in ah a tutna panin ah bangci kaisuk in ah tua Mary i pai Jesu a nei mi khempeuhte tuni in ah a diakdiak in ah ei Zomite, Zomite Topa in ah gamcin gamtangah hong thehthang a, gamdang hong tunsakna pen teci dingin hong deih hi. Khaici dingin hong deih hi. Mission sem dingin hong deih hi. Zomite peuhmah a omna munmunah Pasian gam kiphut dingin hong deih hi. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian i theihna pen a mawkna in zat kei ni in ah, Pasian na theihna in ah Mary in ah a gil tawh Topa mun a piak mah bangin tunin eite in zong i lungtang tawh Topa mun pia lehang a diakdiak tua hong tung ding December kha Jesu Khazih suahna i dawnna kipat in ah na kingaihsun inla Topa tu khang a dingin ah Mary bangin hong zang in. Tu khang a dingin ah nangma tapa Jesu pai nuam ing. Jesu a suaksak kawikawi, Jesu a kilangsak kawikawi, Jesu tawh a kizom tawntung nuntakna hong hisak in ci-in ah na na ki-ap dih un, na nuntakna hong lamdang ding hi. Tua na cih phet a kipat Mary kiangah vantungmi in a hopih tak ciangin bangci, hih bangci danin piang mawk ding a hiam? Kei pasal nei lopi a cih takteh pian ngei kantanin hong piang ding hi ci hi. Amen. သဘာဝလွန် အသက်ရှင်ခြင်း, သဘာဝလွန် a i nuntak kul hi maw? Tua manin David in tua thu tei thei ahih manin Late 84na a neu 10na bang ci? A pualama ni 1000 om sangin Topa inn sungah ni khat om pen manpha zaw hi ci zen ahi ve maw? A pualama ni 1000 tawh na thalawh zawh loh pen Kha Siangtho ompihna sungah, Pasian maipha sungah, Pasian tawh na kizopna sungah bangci ni khat thu a na zawhzawh ding thu tampi tak Topa in ah amah tawh omkhawmte, amah tawh kizomte သဘာဝလွန် in Topa in tonpih hi cih tawh i hun khut ni ei leh. Topa in i tankim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Halleluiah. I Topa in minthan pahtawina tang tawntung ta hen. Topa kammal hong ke khempeuh ei ciat a dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh kipsak dih ni guai. Amen. Ahih leh tuna praise and worship team te hehpihna tawh mun hong la unla i Topa phatin pahtawi-in, tua khit tak ciangin ah ama kammal mah tawlkhat sung Kha Siangtho in hong makaih dandan, aman kul a cih zahzah, kul a cih tan veivei Topa kammal mah holim lai ding hi hang.